Les voy a compartir este video de la reparación de un motor de ventilador de la marca Maytec. El cliente nos refiere que no giran las aspas. Entonces ahora vamos a ponerlo a funcionar a ver qué síntomas presenta. Aquí ya lo hemos conectado a la energía y vamos a encenderlo. Efectivamente, miren, no gira la flecha y hace ruido. Bueno, vamos a checar. Normalmente cuando se amarra es porque los bujes están gastados. Puede estar gastado el buje del frente o puede estar gastado el buje de la parte de atrás. Miren, aquí estoy moviendo la flecha hacia los lados. Quiere decir que el buje del frente es el que está dañado. Como quiera, yo le cambio los dos porque a veces suele suceder que como ya está un poco gastado el de atrás también, le cambio el del frente y luego después lo traen porque falla el buje de la parte de atrás, se gasta y hay que hacer doble trabajo. Bueno, miren, aquí está lo que viene siendo el estator, el embobinado, y este es el rotor. Entonces, con cualquier variación que haya en el buje que esté gastado, al momento de encenderlo se va a pegar en lo que viene siendo el inducido, se va a pegar en el estator, o sea, en la bobina. Bueno, ahora vamos a proceder a desarmarlo. Vamos a quitar el tornillo de la parte de atrás. Vamos a quitar el tornillo, la tuerca que sostiene al switch de velocidades. Miren, aquí al quitar los tornillos a veces vienen apretados, entonces con un desarmador hay que darle golpecitos en los lados, alrededor, de esta forma, para que se aflojen. Cuando vienen muy apretados, con unos golpecitos se aflojan los tornillos y luego ya los podemos retirar. Bueno, aquí ya los retiramos todos. Ahora vamos a retirar esta pieza de aquí, que es la que sostiene el cable. Este tornillo se afloja hacia la derecha, girando hacia la derecha. Vamos a quitar el capacitor. Vamos a quitar el oscilador. Bueno, miren, aquí ya retiramos el oscilador. Ahora vamos a retirar esta parte de aquí. Viene siendo lo que sostiene a la bobina del estator.
Miren, yo para trabajar más, más a gusto, para poder maniobrar mejor, quito el switch y quito la extensión, quito el oscilador para poder cambiar los bujes. Vamos a ver cómo está el buje de la parte de atrás. No, el buje de la parte de atrás no tiene movimiento, solo el del frente, pero como quiera le vamos a cambiar los dos bujes. Bueno, aquí vamos a retirar el cable también. Bueno, para retirar el switch con este alambre introdujo en cada uno de los cables y ya se van retirando todos. Miren, aquí ya retiramos todos los cables y ahora sí vamos a poder maniobrar mejor. Bueno, miren, ya retiramos la parte de atrás. Ahora vamos a retirar la flecha y vamos a sacar esta parte de aquí, lo que viene siendo el estator. Bueno, antes de retirarlo hay que demarcarlo para poder posicionarlo así como estaba. Aquí ya lo tenemos marcado. Así vamos a proceder a retirarlo. Bueno, aquí hemos retirado la bobina y vamos a quitarle todo el polvo. Todo esto lo vamos a eliminar, todo lo que tenga suciedad. Igual en el estator. Bueno, miren, ya que tenemos limpias las bocinas o carcasas, para quitar lo que vienen siendo los bujes, el cubrepolvo y el candado, yo tomé una recomendación del profesor Jorge Luis. Hay que darle el crédito a él porque él fue el de la idea. Con una broca de 9.64, a ver si se alcanza a ver. 9.64, le vamos a hacer un orificio en esta parte de aquí y con un desarmador darle golpes para quitar los bujes. Bueno, aquí vamos a colocar lo que viene siendo la broca, unos 4 milímetros de lo que viene siendo el centro para hacer la perforación. Y aquí hicimos la perforación en frente. Ahora vamos a hacer en la parte de atrás, más o menos de esta parte de aquí, como les digo, más o menos 4 milímetros, 3 o 4 milímetros del centro, de distancia del centro. Y ahí sí hicimos las dos perforaciones en cada una, o una perforación en cada carcasa. Y ahora con el desarmador vamos a quitar los bujes, el candado y el cubrepolvo. Mira. Ahora con unas pinzas vamos a retirar el candado.
Ya retiramos el de la parte de atrás, ahora vamos a retirar el de la parte del frente. Ya hemos retirado los dos, ahora sí hay que limpiar bien esta área para acomodar lo que viene siendo la felpa, el buje, el candado y el cubrepolvo. Hay que retirar toda la suciedad para poder que funcione bien al armarlo. Siempre que se haga la perforación, procurar que no quede el agujero muy hacia el centro ni muy hacia la orilla para no dañar esta parte de aquí donde va el buje. Como yo ya lo he hecho muchas veces, ya más o menos sé dónde hacer la perforación. Bueno, bien, ya hemos limpiado la parte del frente. Miren, para que vean el orificio donde queda. No queda ni muy al centro ni muy a la orilla para no dañar aquí donde va el buje ni acá, esta parte de acá. Bueno, miren, aquí ya le colocamos el algodón. Ahora lo vamos a colocar en la parte de atrás. Bueno, aquí ya lo tenemos colocado. Ahora hay que ponerle tantito aceite para que lubrique. Y le vamos a colocar los bujes. Bueno, miren, el buje lo vamos a colocar de esta forma y el candadito con estos dos dedos vamos a sostener así, de esta forma, y luego con un desarmador le vamos a ir dando golpes aquí para que se vaya introduciendo lo que viene siendo el candado. Bueno, miren, aquí ya le colocamos los bujes, los cubrepolvos, los candados y los algodones para el aceite. Ahora miren la flecha cómo está de aquí. Esto es lo que, como el buje del frente era el que estaba gastado, al rozar hizo este desgaste. Ahora le vamos a dar mantenimiento a la flecha, limpiarle todas esas impurezas. Miren, ya tenemos limpia la flecha, ya le quitamos todas las impurezas, ya le dimos su mantenimiento. Los separadores también ya están limpios. Y acuérdense que siempre el separador del frente es más chico que el de la parte de atrás. Bueno, vamos a lubricar la flecha.
Bueno, aquí ya la tenemos lubricada. Ahora vamos a armar el motor para probarlo. Bueno, miren, aquí les voy a mostrar las marquitas que le puse para que consideran, para que no nos quede mal armado. Y aquí ya le colocamos los 4, falta uno, falta un tornillo. Mira, aquí ya le colocamos los 4 tornillos. Entonces, para que se acomoden los bujes hay que darle unos golpecitos, porque si no la flecha queda amarrada y no gira bien. Bueno, ahora vamos a hacer la prueba. Bueno, cuando vayan a conectar el switch de velocidades, esta ranurita debe ir hacia la parte de atrás. Este viene siendo el frente donde van las aspas y esta es la parte de atrás, porque la tapa trae una muesquita y es donde se acomoda esa ranura. Mira. Es donde coincide la ranura. Ahora, aquí tenemos la letra L, va a ir un cable de la extensión de la energía, normalmente trae una laminita. Aquí va a ser el cable rojo, la velocidad 1, el cable amarillo en la velocidad 2 y el cable blanco en la velocidad 3. Miren, la extensión de la energía trae 2 cables, uno blanco y uno negro. El cable que trae la laminita va ahí donde dice la letra L, en esta parte de aquí. El rojo es la primera velocidad, el amarillo la segunda y el blanco es la tercera velocidad. El otro cable a veces lo trae en el cable negro, la laminita, a veces lo trae en el blanco. El otro cable que no traiga la laminita, el otro cable de la extensión, va a ir al cable negro que viene del motor. Bueno, ahora vamos a conectar. Bueno, aquí ya lo tenemos conectado. Ahora vamos a hacer la prueba. Vamos a ponerle un pedacito de cinta aislante a las aspas para que se vea que están girando. Miren, aquí le pusimos este pedacito de cinta aislante. Y ahora vamos a conectar el motor a la energía. Vamos a ver si está. Vamos a ver. Vamos a ponerle el switch de velocidades. Vamos a poner la primera velocidad. Miren, ya está funcionando. Ya no hace el ruido y la flecha ya gira libremente. Ya no se amarra. Bueno, ya lo hemos apagado. Lo desconectamos de la energía. Bueno, miren, ya le colocamos el tornillo del brazo del oscilador. Le colocamos el que sostiene la extensión. Ya le colocamos el tornillo del capacitor. Y ahora le vamos a poner que viene siendo la tapa. Miren, aquí está colocado. Vamos a ponerle su tuerca, la que sostiene el switch de velocidades. Vamos a darle una apretadita con esta llave. Ya la tenemos apretada. Vamos
vamos a ponerle el tornillo de la parte de atrás. Es el tornillo que sostiene la tapa. Bueno, ya lo colocamos. Vamos a instalar el switch de velocidades y ahora el vástago del oscilador. Y ahora vamos a probarlo otra vez, ya que lo tenemos armado. Primera velocidad, segunda velocidad y tercera velocidad. Mira, ahí ya está funcionando. Bueno, espero les sirva el video. Hasta luego.